Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi 11 Oktob. Annou vwar bann pwen prensipal sa bilten pour konmanse. Dan bilten tanto, Lafors Defans Sesel i promot de pilot sorti kadet pour vin segon lyetnan. Festival Kreol i demar avek lansman legzibisyon Kwen Tapi ki montre en sosyete kot dimoun avek diferan lorizin, kouler e krwayans i viv ansanm an armoni, latolerans e lafyerte. Osi dan bilten, bann konsey onorer ki'n adopte distrik Mont Fleuri in fer en vizit kot lekol segonder Mont Fleuri pour diskit lo lafason ki zot kapab ed bann etidyan sa lekol. E konsey onorer Larisi, li, in fer en donasyon liv baze lo kiltir Larisi e osi liv listwar avek Bibliotek Nasyonal. Touzour dan bilten, Liniversite Sesel pou ganny asiste dan plizyer domenn avek Liniversite Oxford, Langleter. Zot in sinyen en lakor pour sa partenarya. Annou vwar bilten an detay aprezan. De nouvo zofisye Lafors Aeryen pe swete ki plis dimoun i kapab zwenn sa lafors, sirtou bann madanm. Sylvie Tambour e Daryl Joubert, de pilot ki'n ganny promosyon sorti kadet pour vin segon lyetnan, ti resevwar zot zepolet e dokiman ki sertifye zot promosyon avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki osi Komandan an Sef Lafors Defans. Sa ti pandan en pti seremoni State House bomaten. Prezidan in felisit zot pour zot determinasyon e disiplin. Segon lyetnan Sylvie Tambour i annan 2 an dan larme, kot i ti antre a laz 20 an. In fer 11 mwan formasyon Lagres e letan in retournen in fer en sel al dan Lafors Aeryen. I premye madanm pilot dan sa lafors. Sa accomplishment ozordi i mean en ta pour mwan akoz la mon'n vin en zofisye, so there's more responsibilities, more challenges, and ek sa training ki nou'n al fer deor pour 11 mwan, in better equip nou pour nou kapab fer sa louvraz konman zofisye. Mon plan i pour mwan build more hours lo flying and then possibly become the first female flight instructor lo Dornier, if that's possible. And I'd like to encourage bann madanm osi pour zot zwenn lafors and come to the Air Force, as I know it's a male-dominated career, but more women is needed. Segon lyetnan Daryl Joubert, li, i annan 8 an dan larme, ki i ti zwenn a laz 19 an. Li osi i dir ki avek sa promosyon, i vin plis responsabilite e i ti a swete vwar plis dimoun zwenn sa lafors. Mon ti toultan anvi vin en pilot e larme, parey nou konnen, i annan bokou loportinite. So, mon sezi loportinite kan mon ti gannyen. E depi 2018, mon pe anvole. E la, avek sa ki nou gannyen la, i zis vedir ki plis responsabilite lo nou, e nou pare pour deservi li, e travay pour nou pei. E future plans, se pour kontinyen travay, e nou pe zis hope ki nou kapab agrandi nou lafors, akoz parey nou, nou pe travay bokou la. Prezan kot sa seremoni ti osi Vis Prezidan Ahmed Afif e bann o zofisye militer. Festival Kreol sa lannen pe fer lo en pli pti lanpler kot pou napa bokou group etranze ki pe pran par dan sa 39yenm edisyon. Sekreter Permanan pour Kiltir, Cecil Kaliby, ti dir sa apre ki in annan en seremoni kot Kenwin House yer apremidi pour ofisyelman lans sa festival. Konman parti premye aktivite pour demar sa festival, i annan en legzibisyon Kwen Tapi. Se atraver son son apele Soley e performen par group Saturn ki koudavwa pour 39yenm edisyon Festival Kreol ti fer. Sa i sa sanson ki sa group ti ranport konpetisyon sanson kreol an 1994, egzakteman 30 an pase. Konman parti premye aktivite pour lans sa festival, en legzibisyon Kwen Tapi in ganny organize ki pou reste ouver ziska le 5 Novanm. Apard bann artis Seselwa, i annan osi partisipasyon en group ansenyan sorti Larisi. I enn bann legzibisyon ki vreman enteresan, akoz i annan en trantenn artis ki pe partisipe, e zot pe demontre sa tenm kwen tapi. Parey ou konnen, sa i en keksoz ki nou konnen dan nou kiltir. E bann artis in servi sa tenm pour zot demontre kouler, bann keksoz ki demontre nou kreolite. So pour mwan, sa i osi en aktivite ki vreman markan. Ou konnen, i annan en group bann teachers ki isi, e zot ti'n anvi fer en kontribisyon, partisipe en fason en lot dan Festival Kreol. Alor zot osi zot in anmenn zot bann keksoz ki demontre zot kiltir. Ou konnen, kwen tapi i bann keksoz ki nou azout ansanm. So nou osi nou war li konman ideal pour nou annan zot la ki'n anvi partisipe e zot pe demontre zot kiltir, zot bann arkitektir, zot bann artifacts ki zot annan, zot lenz tradisyonnel. So zot pe zwenn ansanm ek nou pour sa lafet. Ler i ti ofisyelman donn koudanvwa sa festival, Sekreter Zeneral Lenstiti pour Kiltir, Leritaz ek Lar, David André, ti dir ki tenm kwen tapi in ganny swazir akoz i annan en signifikans enportan dan kiltir Kreol. Kwen tapi i en lar ki ti ganny pratike byen lontan, kot bann madanm ti ramas bann morso latwal ki ti pou al zete apre ki zot ti'n koud, servi zot pour fer kreasyon, tel ki tapi latab, kouvreli, servyet e lezot keksoz itil pour lakaz. Sa ti en aktivite lwazir, me osi en bon fason pour pa zet keksoz dan lanvironnman e fer lekonomi. Sa tenm kwen tapi in ganny swazir akoz i demontre sa diversite e lekspresyon kiltirel ki egziste dan nou kiltir Kreol. Kwen tapi, dan sans pli larz, i kapab ganny enterprete pour ilistre parfetman nou sosyete Kreol. En sosyete kot dimoun avek diferan lorizin, diferan kouler e krwayans i viv ansanm dan larmoni, latolerans e lafyerte. Nou lafyerte Kreol. Sa legzibisyon i donn sans osi tou bann artis en loportinite pour montre zot enterpretasyon sa tenm par eksprim zot lekor an term kouler e size. Pandan bann zour ki pe vini ziska le 31 Oktob, plizyer lezot aktivite i lo progranm. Mon kapab dir an zeneral, nou progranm Festival Kreol i tous en pe tou kous sosyete, annan bann aktivite popiler, annan bann aktivite akademik. So zot pou vwar lo progranm, progranm i vreman varye. Nou annan bann aktivite tradisyonnel, parey tifin ki dimoun i vreman apresye. Nou annan nou bann bazar ki nou pe fer. So mon kapab dir nou progranm i vreman varye sa lannen. Laplipar bann aktivite ki aktivite popiler i la, eksepte laserenad. E bann spektak lanmizik osi, mon konpran pour dir pou annan sa. Parey pou vwar lo progranm, nou annan de trwa. E i annan de trwa ki annan bann artis popiler ki pou ladan. E alors, mon krwar manm piblik pou byen apresye. Nou annan bann zenn group, parey Emergency Crew. Zot osi, zot pe fer en spektak ladans, teat melanze. So, i vreman enteresan sa lannen. Eski pou annan partisipasyon bann etranze osi ki pou vini? Non, sa lannen, non, anefe, nou pa'n tro ganny bokou partisipasyon etranze pour partisipe, me selman parey nou pe dir, konnen, parey leka, kanmenm ou anvoy lenvitasyon, pa tou pei ki annan mwayen pour vini, me selman zot pe prepare pour 40 an lannen prosenn, so nou ekspekte vwar bokou partisipasyon nou bann zanmi Kreol lannen prosenn. Bann konsil onorer ki'n adopte distrik Mont Fleuri in vizit lekol segonder sa distrik pour vwar ki mannyer zot kapab ed sa lekol. Sa vizit i form parti linisyativ Adopt a District ki ti konmanse an 2022. Atraver sa progranm, bann konsil onorer ti adopte en distrik e konmans travay pros avek Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter pour ede enplimant bann proze dan distrik. I pa premye fwa ki bann konsil onorer i vizit lekol segonder Mont Fleuri. Dernyen fwa ki zot ti vizit sa lekol ti 2 zan pase, letan sa progranm Adopt a District ti konmanse. E swivan sa vizit, an Zen sa lannen, lekol segonder Mont Fleuri ti benefisye avek 10 laptop pour fasilit lansennyman teknolozi lenformasyon, IT. Nou annan en additional computer rooms ki li ti napa lekipman ladan. So laptops is a way ki kapab ed sa bann zanfan pour nou kapab fer nou bann progranm ICT kot lekol. So originally ti bann progranm pour nou fer after school hours li. Me selman vi ki nou pe fer li after school hours, within school hours, nou dir sa bann lekipman i la, why not nou servi avek zanfan? Isi tou nou zanfan i fer ICT nou. ICT i en compulsory subject depi S1 ziska S5, tou zanfan i fer. I annan en demann, i annan lekol ki anrezistre en gran group zanfan pour IGCSE ICT tou le lannen nou. Pandan sa enn vizit, lekol segonder Mont Fleuri ti pe met lanfaz lo en proze pour ed band lanmizik sa lekol atraver ganny plis lenstriman lanmizik. Nou deza annan en band kot lekol ki pe fer tre byen, e nou deza annan kantite zanfan ki li anvi aprann zwe lanmizik. E ou konnen letan band pe zwe, i difisil pour ganny zanfan pour, like, aprann zwe lanmizik. So, avek sa proze ki nou pe demande la, nou pe demann en pe lenstriman lanmizik pour nou kapab montre bann zanfan ki anvi aprann, i pa konn zwe, i anvi aprann, la en sans pour zot osi kapab aprann. Osi prezan pour sa vizit ti manm Lasanble Nasyonal pour Mont Fleuri, Michel Roucou, ek ladministrater sa distrik, Steve Noel. Msye Noel i dir ki lekol segonder Mont Fleuri i enn parmi trwa proze ki ladministrasyon sa distrik ti prezant avek bann konsil onorer. I annan en changing room la lo laplenn playing field. Nou ti demande pour nou met kamera, pour nou kapab, akoz i annan serten vandalizm ki arive, e nou ti krwar ti en bon proze. Apre, lot proze ti en twinning program ant bann lekol, sirtou State School avek Romania. Zot pa vreman ti ganny vwar, konmsi konsevwar sa de proze, me selman nou'n remet zot ankor sa lannen, e plis nou'n met nou band lanmizik, vi ki marmay nou konnen sak lekol i bezwen band, e isi i annan bann marmay ankor, parey mon pe dir, ki pa kapab afford en bout serten morso lanmizik, so nou pe met sa proze e zot in vwar zot menm pour zot menm ki marmay i annan talan. Pandan sa enn vizit, sa bann konsil onorer in ankor enn fwa reafirm zot langazman pour kontinyen ed distrik Mont Fleuri, sirtou bann etidyan. I have had the opportunities as well to see some of the teachers of which they have had the opportunities to study in Indonesia for about a month. And it's interesting that those experiences have helped the school as well to improve. And I see that in the next, you know, in the near future, we can further increase this particular partnerships. Dans le cadre de ces programmes de coopération, des financements arrivent pour qu'elles soient bénéfiques pour les étudiants. C'est ça l'idée, et ça sera un programme qui aura une continuité et une perspective de développement. Donc ça ne sera pas juste quelque chose une fois et ça s'arrête, mais ça aura des suites qui seront, à mon avis, très intéressantes pour tout le monde. Bann konsil onorer ti osi vizit lezot distrik lo Mahé ki zot in adopte. Grand Anse Mahé se konsil onorer Sesel Moritani, konsil onorer Sesel Lakroasi e konsil onorer Sesel Nor Ilann ki ti vizit sa lakwizin ki'n ganny fer kot biro ladministrasyon pour montre bann zanfan mannyer pour kwi manze tradisyonnel. Ladministrasyon distrik Grand Anse e Baie Ste Anne Praslin in osi zwenn avek kat konsil onorer lo Praslin yer bomaten. Sa i konsil onorer de rezyon Lespanny pour Sesel, Carmen Trulen Duque e Massimo Cerezo, ki'n zwenn avek ladministrasyon distrik Baie Ste Anne, e konsil onorer Repiblik Tsek, Jana Stefankova, e Hamburg, Lalmanny, Farhad Vladi, in zwenn avek ladministrasyon distrik Grand Anse. Lo kote Baie Ste Anne, de nouvo proze ki'n ganny diskite, se en lasal konpiter ki pou baze dan sant kominoter sa distrik e en lesanz kiltirel ant bann zenn Sesel ek Lespanny. Ti osi annan donasyon sorti kot Konsil Onorer Lespanny, kot zot in prezant distrik Baie Ste Anne avek lenz foutbol e volleyball. Sa ti parmi bann proze ki ti diskite 2 an pase, letan ki zot ti pe fer zot premye vizit e ki la in materyalize. I think everything to improve the district is very important. I, as consul, we try to do whatever to help. I am satisfied because the project is still going. We created the idea, we brought up with the idea of the district administration to equip a feminine, a young girls volleyball team with material, with the shirts and kits for the warming up and for the games. So the project is finally taking shape, and we have brought some of the material, and we will be sending more material over pretty soon as well, so we can contribute to the equipment of the team, and so they can play happily and win all the matches possible by feeling very good with themselves and their new equipment. So this is what really pleases us the most as consuls, to make these projects happen and to see people's lives improve. Lo kote distrik Grand Anse, zot in koz lo bann proze ki'n fini enplimante e de nouvo ki zot in met devan se dan sekter lasante e spor. Le de konsil onorer ti osi vizit lekol primer Grand Anse Praslin, kot la zot in war bann etidyan e ansenyan kot pe fer laprantisaz an servan sa touch screen ki zot ti'n donnen. Second one is what? Lungs. Lungs, how do I? LUNGS. Lungs. Good. We promised that we will donate two screens, which we did. And for me personally, I find the idea of adopting districts as a very smart idea because it's a meaningful project, so we can do something meaningful for either for school or, actually I have chosen school because I find education as extremely important for lives. I think this was a wonderful idea to complete the schools and to add to the schools, not complete, to add to the schools the screens. And I was amazed today because I didn't see only the screen, I also have seen how this teacher went around with the school boys and girls, and he explained on the screen what medicine is, what the lung works, and so on. It's unbelievable what you can do with the screen. You couldn't do it with a blackboard. Le de manm elekte pour distrik Baie Ste Anne, Churchill Gill, e Grand Anse, Wavel Woodcock, i dir ki sa bann proze pou benefisye lakominote Praslin. Nide sa se pour solidifye sa relasyon ki annan ant sa de lavil, konmsi pour montre, pour dir, be, apard ki nou fer bann keksoz formel, nou osi kapab fer bann exchange kot zot konpran en pe plis Baie Ste Anne, ki mannyer dimoun i viv, ki kalite manze nou manze, ki nou bann keksoz kiltirel ki nou kontan fer. Sa bann group dimoun i a ganny sans showcase sa bann keksoz laba, e likewise, zot dimoun a kapab vin isi, donn nou sa loportinite pour nou vwar en pe ki mannyer zot fer. Nou'n more or less diskit lo bann proze ki'n deza ganny enplimante. Sa i sa interactive screen ki ozordi bann konsil onorer in al gete pour zot menm ki mannyer i pe ganny servi par bann etidyan e osi bann teachers lekol ki zot in byen apresye. Apre nou'n diskit lo detrwa proze ankor dan de sekter prensipal, ou kapab dir, kote konsern lasante e spor. Sa i ankor an diskisyon, me selman i annan bann spor ki nou'n idantifye dan distrik ki bezwen en pe sipor. So nou pe gete ansanm avek sa de konsil onorer ki mannyer nou kapab ganny serten lekipman. Alafen diskisyon, bann konsil onorer ti ganny prezante sakenn avek en kado lapresyasyon. E Bibliotek Nasyonal, li, in resevwar 16 liv sorti kot Konsil Onorer Larisi, Dmitry Kislov. Sa ti fer pandan en seremoni kot Bibliotek Nasyonal. Bibliotek Nasyonal i resevwar 16 liv sorti kot Konsil Onorer pour Sesel, Larisi, Dmitry Kislov. Se Galina Kacharova, responsab Lofis Konsil Onorer, ki ti prezant sa bann liv avek Anne-Marie Robert, biblioteker prensipal. Donasyon sa bann liv i reprezant korperasyon kiltirel ant Sesel ek Larisi. Thank you everyone who helped us in this great project to deliver and bring our Russian authors. They are world famous and we found books in English, so your little Seychellois can be closer, more closer with our culture and with our nation. I'm sure while reading those books, not only knowing about the authors, but also about the stories and what they can tell us, will make us grow as a nation and be more sensitive and knowledgeable and tolerant. So it is through those actions, I hope that we continue to do, that will change the world and bring us closer together. Sa bann liv i lo kiltir Larisi, tel ki kapital Larisi, Mosko, listwar bann dimoun ki viv dan sid Larisi. Apard kiltir Larisi, i osi annan liv zistwar pour bann zanfan. e osi bann adilt. In 2021, we signed the agreement between Rostov-on-Don, is the big city in the south of Russia, and your capital city of Victoria. So from this time, we started our fruitful cooperation and collaboration in different parts and spheres of our life. So, and as a part of our cooperation, we decided to bring our Russian authors, our Russian writers, fairy tales for your beautiful little Seychellois, just to experience our culture and our nation. Today, I'm very happy to be part of this ceremony that will definitely strengthen the cultural ties between our nations and help our Seychellois friends to get a better knowledge of Russian culture, which is part of the world literature, and I hope you will all enjoy reading these books. Sa bann liv pou ede anrisi koleksyon Bibliotek Nasyonal. Mersi pour reste avek nou e nou kontinyen avek nou bilten. Liniversite Oxford Langleter i pou asiste Liniversite Sesel dan diferan domenn ki enkli lansennyman, lesanz akademik, korperasyon resers, parmi lezot. Sa pou promouvwar laprantisaz. Sa i tonm dan kad en lakor ki le de liniversite in sinyen. Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti asiste sinyatir sa lagreman parmi lezot envite. Sete Vis Sanselye UniSey, Joel Perreault, ek Direkter pour bann progranm letid kot Liniversite Oxford Langleter, Profeser Prochesta Ariana, ki ti siny sa lagreman kot Bibliotek Nasyonal. Dan kad sa lagreman, le de liniversite pou kolabore avek kanmarad dan diferan domenn, tel ki lansennyman, lesanz akademik, dan resers, e lezot ankor ki pou ede devlop plis laprantisaz. Pour nou, sa i en gran loportinite pour Sesel. Nou annan lentansyon pour nou annan bann customized training courses, ki savedir bann bezwen ki annan dan pei, e Oxford avek zot expertise, zot prepar sa course an kolaborasyon avek nou bann koleg kot Liniversite Sesel, e pour nou kapab ofer bann profesyonnel isi oubyen bann etidyan isi. Nou pe mazin osi fer bann exchanges ant bann staff e etidyan sorti Liniversite Sesel avek Oxford osi pour nou welcome zot isi kot nou. Apre nou pe mazin osi partaz bann e esanz bann non-confidential publications. Apre dernyen, se ki nou anvi envit kanmarad ler nou annan bann konferans. Dwayen Fakilte Lar e Devlopman Sosyal UniSey, Dokter Justin Zelim, i dir ki atraver sa kolaborasyon, Liniversite Sesel i anvizaze ofer nouvo kour byento. Sa course i Data for Decision Makers. I pou en course ki pou ganny run pour 2 semenn. Son premye semenn, course i pou lo data management and governance. E nou pou annan nou de fasilitater sorti Liniversite Oxford ki pou vin Liniversite Sesel pour ofer sa course. Dezyenm semenn i pou lo data analysis for reporting. E sa i en premye legzanp ki mannyer sa kolaborasyon i pou marse. E pour lemoman nou napa, nou pa ankor konkretiz bann lezot courses, i annan diferan avenues la ki nou kapab eksplore. Nou anvizaze ofer milye lannen prosenn, 2025. Lo son kote, Profeser Ariana i dir ki sa kolaborasyon pou anmenn benefis pour Sesel. Over the years that we have been coming here, we have been enchanted by the beauty of your country, by the Seychelles, inspired by the vision and the motivation of the Seychellois to effect positive change. We've been impressed by the commitment, capacity, and drive of the Seychelles colleagues to gain new skills and capacities. We look forward to formalizing our collaboration through this partnership with UniSey to support the development of research capacity and the generation of evidence to inform policies and programs that serve the evolving needs of the Seychelles. Sa lagreman in fer dan kad 15yenm laniverser Liniversite Sesel e sinyatir lagreman ti fer dan prezans Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, Minis pour Lasante, Peggy Vidot, reprezantan O Komisyon Britanik isi, bann travayer UniSey parmi lezot envite. Bann Minis Spor, manm Komisyon Lazenes e Spor Losean Endyen, CJSOI, in zwenn isi Sesel sa semenn pour zot rankont ministeryel avek bann eksper. Dan sa rankont, ki medya ti napa drwa filmen, zot ti kontinyen travay ki zot ti konmanse La Réunion an Novanm lannen pase, kot zot ti resevwar serten bann regleman enteryer, osi byen ki sart zwe avek pwen for ki ti lo deroulman sa zwe. Pandan sa rankont, zot ti deside ki prosen rankont ministeryel pou fer ankor Sesel an Avril lannen prosenn, e sa enn pou konsantre lo lavansman sa zwe. 13yenm zwe CJSOI pou fer ant le 28 Zilyet a 10 Out lannen prosen. Pou annan plis detay lo sa size dan nou bilten spor taler. Kanser tete i enn parmi bann kalite kanser ki afekte bokou madanm dan lemonn e Sesel pa'n ganny eparnye. Yer, anviron en santenn dimoun ti partisip dan en lamars lo Lans Beau Vallon, eskize, pour siport bann dimoun ki pe viv avek kanser tete, osi byen ki lezot kalite kanser. Parmi bann partisipan dan sa lamars, ti annan Prezidan Wavel Ramkalawan, Minis pour Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter Rose-Marie Hoareau, e osi detrwa manm Lasanble Nasyonal. En apremidi byen ansoleye, en gran nonm dimoun ti rasanble lo Lans Beau Vallon pour lamars anyel ki Lasosyasyon Soroptimist Sesel i organize. Sa aktivite i al an solidarite avek bann viktim ki pe soufer avek kanser tete. Ti annan osi diferan lorganizasyon ki ti prezan pour donn sipor Soroptimist, tel konman Credit Union, Round Table pour nonm enn de. Soroptimist i dir ki sa kantite dimoun ki'n partisip dan sa lamars in depas zot lekspektasyon. I fer 10 an depi ler nou pe fer sa beach walk. Mon war turnout i vreman bon. Lannen pase ti annan en pti pe lapli, so ti napa tro bokou dimoun. Be selman ozordi mon gete, i annan en kantite dimoun ki'n vini pour donn nou sa sipor an solidarite avek nou. Akoz normalman dan Oktob i mwan pour kanser tete. Be selman nou, nou tant pour promot en pti pe kanser, pour koz lo la. Akoz dan en fason oubyen lot, nou tou nou'n ganny afekte par kanser, kar enn nou manm fanmir, en dimoun ki nou konnen ki'n ganny afekte par kanser. Prezan nou fer sa an solidarite, akoz nou bezwen mazinen i annan dimoun ki ankor pe fer tretman pour kanser, i annan bann dimoun ki nou'n perdi avek kanser, apre i annan bann dimoun ki'n survive, ki ankor la avek nou, ki'n fight sa maladi kanser. So, mon apresye ki tou dimoun in vini, montre konman mannyer nou an solidarite pour nou create plis awareness lo kanser. Véronique Bonnelame ti enn parmi bann partisipan dan sa lamars. Aktivite kot nou vini pour nou montre nou sipor pour bann dimoun ki pe deza pe soufer avek kanser, pour bann dimoun ki'n unfortunately kit nou, en kantite zanmi, e osi pour siport, show sa sipor pour bann fanmir. Akoz bann fanmir i ganny bokou afekte ler i annan en dimoun pre dan zot lakaz, dan zot travay ki soufer avek kanser. So, nou vini pa pour taye pour ariv premye, i napa en lakours, i zis en fason pour nou montre sa sipor pour tou bann ki ganny afekte. Lopital Sesel i pe focus plis lo donn latizann, donn latizann, fer counselling e anmenn sa bann dimoun pour sa lot step. Me bann lezot apre, alternative diets, ki pour fer, ki mannyer ou pour soutenir ou fanmir osi, bann sipor finansyel. I annan en kantite lezot keksoz ki nou kapab fer. Lasosyasyon Soroptimist in dir i pou kontinyen avek son bann aktivite sansibilizasyon ki koensid avek zot 30yenm laniverser. Travayer sorti dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal i zwenn tou le Vandredi Stad Popiler pour 1 erdtan legzersis. Sa minister i organiz sa aktivite pour ed son bann travayer reste an bonn sante e anpes zot vin obez. dans Zumba, fer letour track, sa i parmi bann legzersis ki bann travayer dan Minister Lanplwa e Zafer Sosyal i fer pandan 1 erdtan dan Vandredi kot Stad Popiler. Sa pe deroul anba direksyon lenstrikter Dorothy Isidore. Premye sesyon ti fer Vandredi pase an partenarya avek Cancer Concern pour lansman kanpanny kont obezite isi Sesel. Minister Lanplwa ek Zafer Sosyal in pran sa linisyativ swivan lapel Prezidan Larepiblik boner sa lannen pour bann minister e lezot departman e lazans gouvernman ankouraz zot travayer pour vin pli konsyan zot lasante e anpes zot vin tro gro. Mwan konman minis, mon ti realize pour dir nou staff i donn en kantite toulezour. Parey mon'n dir dan mon entrodiksyon, nou travay, nou travay, nou travay, nou pe donn tou, nou pe travay plis ki 8 erdtan par zour, annan defwa nou pe stress, nou pa sorti ditou deor, nou pa ganny soley ki demande pour nou annan. E mwan mon ti santi pour dir, i en keksoz ki mon bezwen donn mon staff konman en incentive pour kapab fer zot konmans fer en preparasyon pour fer physical exercise. E la ozordi nou'n war pour dir donn zot sa loportinite, zis 1 erdtan dan letan travay, ki at least by 4 er zot pe ale dan lakour, zot in pran zot bis, e letan zot pe ariv dan lakour, zot pou dan en mod en pti pe pli egeyan, nou kapab dir. De travayer i fer resorti ki en tel linisyativ i ava ed zot fizikman e mantalman, vi ki zot pas plis zot letan dan biro. Bon, li bon akoz ler ou get, in term of the minister li menm, nou kalite louvraz ki fer, louvraz vreman strese, nou travay long hours, parfwa nou, serten nou dan minister, so ganny sa pti letan pour vin fer en pti pe legzersis, mon war li in byen tonbe, ti byen gou, e mon hope ki next week nou tou nou ava revini la, kontinyen. Mon vwar ki minister in fer en bon pa pour, first of all, spread awareness, nou osi pe ede pour nou kapab promouvwar en pti pe awareness to breast cancer e pour siport enn de bann dimoun ki pe viv avek sa maladi. E osi pour met lanfaz osi, parey mon koleg in dir, lo nou byennet, byensir fizikman e osi mantalman. So pour mwan osi ti byen gou, byen amize, byen sofe. So hopefully i en aktivite ki kapab kontinyen pour fer sir ki nou popilasyon i an bonn sante, sirtou bann working population. Sa sesyon legzersis i fer tou le Vandredi e bann travayer sa minister i ganny ankouraze pour partisipe. Mersi pour swiv. Henrico pou prezant ou avek nouvel sport dan ankor en pti moman. Bonswar.